Kliente sira ne'ebé mak asesu bee moos husi Bee Timor-Leste Empreza Públika. Oras ne'e daudaun, ami atende ita-boot sira ne'ebé mak atu selu tarifaria iha fatin rua mak hanesan: ida, iha edifísiu Bee Timor-Leste Empreza Públika Munisípiu de Baucau iha Rua Tualeku Bahu, Postu Administrativu Baucau Vila. Segundu, iha Estasaun Bomba Wailia ne'ebé lokaliza iha Suku Bahu. Obrigadu.